Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Воркутаысь герой. Он принял оперативно правильное решение для тушения, хотя сам пострадал, для тушения пожара. И справился. Кӧр видзысь Михаил Янгасов мездіс Ан-2-лысь пассажиръясӧс, мый январь 9-ӧд лунӧ пасьмуніс Ненеч кытшын. 6 арӧса детинкасянь шоныд кывъяс. Андрей, спасибо тебе большое, потому что такие письма нам очень нужны. Комиысь салдатъяс аттьӧалісны Сыктывкарысь Андрейӧс сьӧлӧмсянь гижӧм письмӧысь. Ордйысисны и мусир перйысьяс, и чумын зільысьяс. Уже мӧд во сійӧ мунӧ ордйысьӧмыс, шусьӧ «Хозяйка чума». Салехардын муніс «Ямал Skills» войвыв традиционнӧй удж кузя ордйысьӧм. Воркутаысь кӧр видзысь Михаил Янгасов мездіс Ан-2-лысь пассажиръясӧс, мый январь 9-ӧд лунӧ пасьмуніс Ненеч кытшса Каратайка посёлок дорын. Мужичӧй тшӧтш лэбис тайӧ самолётнас, а чорыда пуксьӧм бӧрын медводдзаяс лыдын кутіс петкӧдны йӧзсӧ да кусӧдіс сотчысь самолётсӧ. Кыдзи пасйис Ненеч кытшлӧн юралысь, та дырйи вермисны погибнитны унджыкӧн, но Янгасов да куим мукӧд пассажир, на лыдын кык кага, геройяс моз мездісны ставнысӧ. Илья да Саша Хатанзейскӧйяс 11 да 14 арӧсаӧсь. Найӧ отсалісны перйыны квайт мортӧс да эз лэдзны ыпнитны ломтасыслы. Кольӧм лунъясӧ ичӧт геройяс да миян землякӧс аттьӧаліс Ненеч кытшӧн веськӧдлысь. Вот ты что набрал? 112. 112 набрал, и всё. Понятно. Дальше зажигали что-то или нет? Когда снегоходы пришли? Вот через сколько? Ну, часа полтора, наверное. Часа полтора. Не замёрзли за это время? Нет. Как согревались? Ну, мы когда мы ходили, накрывали, потом аптечку искали. Нашли аптечку? Нет, не нашли. Не нашли в самолёте аптечку. Потом ракетницу искали, ну, чтоб к Бурану вот ехать. Подать сигнал. Буретш 14 арӧса Саша Хатанзейскӧй аддзис огнетушитель да сетіс сійӧс верстьӧлы, а сэсся звӧнитіс мездысьяслы да корис отсӧг. Саш, в каком классе? Восьмом. Ой, да ты уже взрослый. Тебе тогда надо идти куда-нибудь в МЧС. Если ты, заходя в самолёт, смотришь сразу на огнетушитель, тебе надо куда-нибудь в академию МЧС учиться. Может быть, профильный класс? Мам, что думаешь? Это, нет, это его решение. Ненеч кытшӧн веськӧдлысь шыӧдчис МЧС-ӧ, медым том геройясӧс пасйисны, а Михаил Янгасов, кыдзи тыдовтчӧ, зэв вежавидзысь морт, камера вылӧ эз кӧсйы сёрнитны. Ӧні сійӧ куйлӧ Нарьян-Марса больничаын, регионса МЧС-ын кӧсйысисны нин сійӧс наградитны. Вы сами понимаете, что падение воздушного судна. Асьныд гӧгӧрвоанныд, самолёт чорыда пуксис, бакас колис на ломтас. Миян земляк ас кадӧ босьтчис кусӧдны самолётсӧ, ӧд ставыс кӧ взорвитчис, погибнитіс ёна унджык морт. Сійӧ и ачыс вӧлі доймӧма, но та вылӧ видзӧдтӧг сійӧ медводз уськӧдчис мездыны йӧзсӧ. Россети «Северо-Запад» овмӧс судзӧдӧ спецтехника да генераторъяс, медым Вуктыллӧн энергетика тэчас уджаліс мытшӧдъястӧг. Та йылысь висьталісны правительстволӧн чукӧртчылӧм дырйи. Январьлӧн медводдза лунъясӧ биыс 10-ысь кусліс, тайӧ кольӧм во дорысь кык пӧв унджык. Та серти мытшӧдъяс вӧліны Вуктыл, Дутов, Княжпогост районса Чернореченскӧй да Мылдін районын. Кыдзи пасйисны овмӧсын, помкаыс сталӧ поводдялӧн вывтіасьӧм. Ноябрын ставыс йизис, декабрын шондӧдіс, а январын кӧдздӧдіс 50 градусӧдз. Та вӧсна би проводъяс вылӧ ӧшйис 20 сантиметра йи да лым. Кыдзи пасйис правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь да республикаса сьӧм министр Владимир Казаков, колӧ ас кадӧ бырӧдны татшӧм мытшӧдъяс, медым йӧзсӧ могмӧдны биӧн коставтӧг. Сідз, Вуктыл район серти овмӧс выльысь видлалас ассьыс инвестиция уджтассӧ. Республикаса арталан палата висьталіс Каналан Сӧветын проверкаяс йылысь, мый котыртісны кольӧм во помын. Туялісны Коми лизинговӧй компания, спортивнӧй командаяс дасьтан шӧрин да регионса дзоньвидзалун видзан министерстволысь уджсӧ. Кутшӧм торкалӧмъяс аддзисны, висьталас Татьяна Супряткина. Сборнӧй командаяс дасьтан шӧринлысь удж туялігӧн арталан палата эрдӧдіс воштӧмъяс 33 миллион шайт гӧгӧр. Йитчӧма тайӧ бенди кузя мирса чемпионаткӧд, мый эз артмы нуӧдны Комиын. Но дасьтысьӧм вылӧ сьӧмсӧ лои нин видзӧма, бергӧдны ковмас сӧмын мирса ёрд пыр. В лице Министерства физической культуры и спорта. Министерство нёль тӧлысь сайын дасьтіс письмӧ, мед бергӧдны сьӧм, но договорӧн пасйӧма заказчикыс миян правительство. Та вӧсна ӧткажитісны сьӧмсӧ бӧр бергӧдны. Ӧні правительствокӧд ӧтвылысь мӧвпалам, кыдзи ёрдӧ шыӧдчыны да бергӧдны век жӧ деньгасӧ. Контрольно-счётнӧй палата туяліс и регионса Минздравлысь удж. Госзакупкаяс нуӧдігӧн эрдӧдӧма тшӧтш лыдпасъясын торксьӧмъяс. Период ковида, когда был ажиотаж. Ковид вывтіянсигӧн колана оборудованиеыс рынок вылын эз вӧв, поставщикъяс эз кӧсйыны весиг сёрнитчӧмъяс кырымавны, эз вӧвны стӧч лыдпасъяс, кутшӧм дон серти кутам ньӧбны. Тадзи ковмыліс кырымавны контрактъяс. Ас кадӧ, шуам, эз вайны висьысь йӧзыс торйӧн бурдӧдӧм улӧ боксъяс. Воис оборудованиеыс 20-ӧд во шӧрын, кор вирус ыпъяліс нин, и дзик ковтӧм нин вӧліны сэки боксъясыс. Главная, конечно, задача стояла, это всё-таки обеспечение здоровья. Медшӧрыс миян олысьяслӧн дзоньвидзалун, но век жӧ госзакупкаяс котыртігӧн колӧ тӧд вылӧ босьтны медся вылыс донъяс да индыны медуна сьӧм. Закон серти тадзи позьӧ вӧчны. Ӧлӧдӧмыс уна лои, но уджыс мунӧ. Чорыд торкалӧмъяс арталан палата век жӧ эз пасйы, а февральын проверка виччысьӧ Коми национальнӧй библиотека. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Ми водзӧ висьталам Комиын кольӧм вося шедӧдӧмъяс йылысь. 22-ӧд вося арын регионса дзоньвидзалун юкӧнӧ воисны 82 бурдӧдысь, медунаыс Сыктывкарӧ, 14 врач. Тайӧ 13 терапевт да акушер-гинеколог. Выльмис и Эжваса больничаын штат. Сэтчӧ воисны квайт бурдӧдысь. Кольӧм во кык пӧв унджык пуктісны картупель да градвыв пуктас. Видз-му овмӧсъяс чукӧртісны 6080 тонна картупель, а градвыв быдтасыс 733 тонна. Тайӧ 58 пӧв унджык мукӧд воясысь. Республикаса веськӧдлан котыр 22-ӧд воын вынсьӧдіс вӧр-ва доръян инъяслысь схема. Мӧвпалӧны восьтыны кӧкъямыс мувывса заказник. Нюръясын куим, ӧкмыс быдмӧгъяслысь, куим пемӧсъяслысь, а куимын видзасны геология да палеонтологиялысь аслыспӧлӧс объектъяс. Нӧшта паськӧдасны Сыктывкарский заказник. Уджъяс сигӧртасны 2030-ӧд воын. Талун Комиын 244 доръяна ин, на лыдын и нёль федеральнӧй: Печора-Ылыдзса, Югыд ва, Койгортса да Парасьлӧн тыяс. Кольӧм во сигӧртісны республикаын медбур йӧзкостса дружинник конкурс. Бӧрйисны медбуръясӧс административнӧй торкалӧмъяс эрдӧдӧмысь, пӧрадок бӧрся видзӧдысьлы отсасьӧмысь, мыж вӧчысьясӧс кутӧмысь. Быд тшупӧдын лоисны вермысьяс. Медводдза местаысь сетісны 30 сюрс шайт, мӧдысь 20, коймӧдысь 10. 2022-ӧд воын йӧзкостса бюджет подулын бӧрйисны 35 уджтас. Спорт юкӧнын регионса муниципалитетъясын олӧмӧ пӧртасны 17-ӧс. Та могысь республикаса бюджетысь вичмӧдӧма 20 миллион шайт. Медводз йӧзкостса проектъяс бӧрйӧмын видзӧдӧны, мед уджтасыс отсаліс олысьяслы. Шуам, мед вермытӧмаяслы стрӧйбаяс лоисны судзсянаӧн. А ӧні косалам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Архангельск обласьтса Роспотребнадзор юӧртіс, мый Зеленечса чипан видзан фабрикалӧн колькысь найӧ эрдӧдісны антибиотик. И вӧлӧгаыс оз лӧсяв торъя корӧмъяслы. Кыдзи пасйисны регионса гырысь овмӧсын, индӧм антибиотикӧн чипан видзан фабрика оз вӧдитчы. Тайӧ петкӧдлӧны туясьӧмъяс. Овмӧсын ставсӧ бура дӧзьӧритӧны, тшӧтш и Ленинградса ветеринарнӧй лабораторияын зільысьяс. Найӧ видлалӧны чипан кольк, мый сэсся веськалӧ вузасянінъясӧ. Туясьӧм петкӧдлӧ, колькысь уна вонин эз аддзывны антибиотик да сылысь колясъяссӧ. Ӧні Зеленечса чипан видзан фабрика дасьтысьӧ ыстыны Архангельск обласьтса Роспотребнадзорӧ вочакыв. Кольк да яйсӧ шуисны содтӧд видлавны. Казьтыштам, «Коми кольк» бренд чужис 16-ӧд воын, кор овмӧс ньӧбис Сыктывкарса чипан видзан фабрика. Овмӧс ньӧбӧм да выльмӧдӧм могысь видзисны матӧ 300 миллион шайт. Дзоньталісны жыръяс, судзӧдісны оборудование, восьтісны кольк торйӧдан цех. Быд лун фабрика лэдзӧ 300 сюрс кольк, воӧн тайӧ матӧ 100 миллион. Республикаса арбитражнӧй ёрдлӧн электроннӧй пошта вылӧ талун воис минируйтӧм йылысь письмӧ. Степан изэрд вылӧ чукӧртчисны оперативнӧй службаяс, кусӧдчысьяс, рыб сетан отсӧг служба да полиция. Став стрӧйбасӧ видлалісны кинологъяс. Татшӧм жӧ письмӧяс воисны Сыктывкар, Эжва да Сосногорсклӧн ёрдъясӧ. Бомба некытысь эз сюр. Комиысь салдатъяс аттьӧалісны Сыктывкарысь 6 арӧса Андрейӧс сьӧлӧмсянь гижӧм письмӧысь. Кагасянь шыӧдчӧм боечьяслы сетісны гуманитарнӧй отсӧгкӧд. Всем привет, меня зовут Андрей, мне 6 лет, я живу в Коми. Я люблю Россию, и Россия победит. Андрей, спасибо тебе большое, потому что такие письма нам очень нужны, особенно от тебя. Мы всегда их будем ждать теперь, так что в следующий раз обязательно с Максимом Анатольевичем передавай свои письма. Спасибо за поддержку. Кор пансис спецоперация, Юнармия шуис котыртны «Салдатлы письмӧ» акция. Та уджтасас пырӧдчисны республикаса кар-районъясысь челядь. Зонпосни гижисны боечьяслы матӧ 3000 письмӧ, кытчӧ содтісны серпас, кывбур да бур сиӧмъяс. Ухтаса войтыр майшасьӧны эновтӧм да помавтӧм стрӧйбаяс вӧсна. Выльвося шойччан лунъясӧ ӧтуввезйын йӧзӧдісны видео, кӧні челядь ветлӧдлісны эновтӧм стрӧйбалӧн вевт кузя. Кыв сета Алёна Терентьевалы. Карса эновтӧм школа важӧн нин нималӧ. Бӧръяысьсӧ тані зонка усьліс коймӧд судтасянь. Вӧлі тайӧ колян гожӧмын. Шуд вылӧ колис ловйӧн. Стрӧйбасӧ выльпӧв потшӧсалісны, но том йӧз аддзисны выль ин, кӧні позьӧ гажаа коллявны кад. Социалистическӧй улич вылын нёль судта керкаын. А то есть вчера тоже были? Были. Ну, то есть прям по крыше они, да? Там на крыше сидели трое. Тут больше негде даже погулять у них. Тут вон одна площадка на все дома. На крыше не знаю, но внутри что-то слышал, там бомбочками баловались. Стрӧйбаӧ став пыраніныс, мый медводдза судтаын эм, тупкалӧма кирпичӧн, но том йӧз век жӧ корсьӧны гуся инъяс, мый кузя позьӧ веськавны керкаӧ. Кывкутӧ стрӧйба вӧснаыс Ярега Руда, сідзкӧ, сійӧ жӧ и кывкутӧ, мый вӧчсьӧ пытшкас. Вӧлі кӧ муниципальнӧй эмбур, эськӧ администрация вермис дӧзьӧритны стрӧйба бӧрсяыс. Эм сӧмын ӧти петан туй, мый вӧзйӧны асьныс керка кутысьяс, медым мэрия ньӧбис тайӧ эновтӧм жыръяссӧ. Они предлагают выкупить её у нас там за 100 с лишним миллионов рублей, а потом... Вӧзйӧны миянлы: ньӧбӧй стрӧйбасӧ 100 миллионысь, а сэсся вӧчӧй, мый кӧсъянныд. А мыйла миянлы ньӧбны, колӧкӧ, стрӧйбасӧ кисьтыны нин. Миянлы кокньыджык ёрд пыр мырддьыны тайӧ эновтӧм стрӧйбасӧ. Эновтӧм керкаыс муниципалитетын некымын, но вочасӧн налы сюрӧны выль кӧзяинъяс. Со ГАИ-лысь вӧвлӧм стрӧйбасӧ босьтіс аслыс ӧти предприниматель. Он сегодня подал документы на то, чтобы дом этот снести. Сійӧ шыӧдчис колана документъясӧн, медым кисьтыны стрӧйбасӧ да сы пыдди стрӧитны ӧкмыс судта керка. Но эновтӧм керкаыс нӧшта на уна, а сідзкӧ и кывкутысьыс абу, а том йӧз оз дугдыны шӧйтны татшӧм инъясӧд. Та вӧсна олысьясӧс корӧны: аддзанныд кӧ помавтӧм стрӧйбаясын кодӧскӧ, юӧртӧй чинаяслы. Алёна Терентьева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Неважӧн Салехардын муніс «Ямал Скиллс» быдсикас войвыв традиционнӧй удж кузя ордйысьӧм. Ассьыныс кужӧм петкӧдлісны биару да мусир перйысьяс, энергетикъяс, а сідзжӧ кӧр видзысьяс. Сідз, ордйысьӧмын водзмӧстчисны и чумын зільысяньяс. Уже мӧд во сійӧ мунӧ ордйысьӧмыс, шусьӧ «Хозяйка чума». Тайӧ студентъяс участвуйтӧныс и кужӧныс вообще чомйын лоны, кудз нія кужӧныс гӧсьтъяссӧ паныдавны став традицияяс кузя, этикет кузя, и кудз нія кужӧныс пусьыны, кудз нія кужӧныс вурсьыны, и кудз нія кужӧныс какасӧ видзны. Вермысьнас лоис изьваса ныв, Салехардын олысь Елена Чупрова. Колӧ пасйыны, коми нывкакӧд ордйысисны яран да хантъяс. Кызвыныс на пиысь олӧны чумын либӧ быдмылісны сэні. Ӧд бать-мамыс налӧн кӧр видзысьяс. Та вӧсна венласьны эз вӧв кокньыд. Ӧд тундраын олӧм нывъяс бура тӧдӧны. Аски нин Кулӧмдінысь 30-ӧдысь нин юргас «Василей» гаж, мый нималӧ Коми му пасьтала. Збыль вылас кӧ, вылыс Эжвалы эм на мыйӧн ошйысьны, торъя нин енбиа войтырӧн. Сідз, Носим сиктса культура керкаын зільӧ ань, кодлӧн пельпомъяс вылын кутчысьӧ быд гаж. Коді тайӧ, гусятор восьтас Елена Хозяинова. Все костюмы шили сами. То есть мои девочки, которые приходят на репетицию, мой коллектив «Медбур кад», они за любой, как говорится, кипиш. Водзмӧстчӧны восьсаӧсь да енбиаӧсь. Тадзи аслас сиктсаяс йылысь висьталӧ Анна Кочанова. Кабала серти сійӧ культура керкаын веськӧдлысь, а уджас и режиссёр, и звукорежиссёр, сценарийяс гижысь, костюмъяс дасьтысь да и ворсысь тшӧтш. Уджалӧ 15 во нин, выль эмбур нимкодьӧдӧ зільӧмсӧ. Микшерский пульт и колонки, и новые микрофоны. Но вот приходится всё делать самой. И музыку включать, и концерты вести, и танцевать, и петь, и как бы всё я одна. Дерт, сиктсаяс пыр дасьӧсь отсавны, плакатъяс серпасалӧны, шойччӧм котыртӧны. Челядьлы гаж котыртӧмын отсасьӧ небӧгаинын зільысь, тшӧтш и олӧма йӧзӧс оз вунӧдны. Ми уже зэв ёна готовитчам выль во кежлӧ, корсялам сценарийяс, песняяс, сценкаяс видзӧдалам. Миянлы колӧ готовитны куим праздник: детский Новый год, взрослый Новый год, ещӧ на и Рождество. И быд мероприятие вылӧ колӧ ёна готовитчыны, потому что йӧзсӧ колӧ удивляйтны, мыйӧнкӧ мед вӧлі быд во век кутшӧмкӧ интереснӧй мероприятие. Вот, уджалам сы вылын. Мунны Носимысь Анна Кочанова оз окотит. Талун тані олӧны 200 морт. Тӧдӧ ань ставнысӧ, а культура керка йитӧ ставнысӧ 1986-ӧд восянь. Сэки кыпӧдлісны пу стрӧйба, а локтан во лоас выльмӧдӧм воӧн. Клубын мӧвпалӧны дзоньтасьны, кӧсйӧны дасьтыны и выль репертуар. Но гусяторъяс оз на восьтыны. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район. Удора районса Слӧбӧда сиктын олысьяс кӧсйӧны дзоньтавны сэтчӧс вичко, мый вежӧдлісны 1884-ӧд воын на. Но колян нэмын сӧвет кадся власьт тупкис вежаинсӧ. Ен керка дзоньталӧм вылӧ оз тырмы сьӧм. Анастасия Тюрнина висьталас водзӧ. Аслыспӧлӧс вичкоын тӧв ветлӧ. Тані абу ни ӧдзӧс, ни ӧшинь, но весиг киссян выйын стрӧйбаыс шензьӧдӧ аслас мичлунӧн. Храмсӧ кыпӧдлӧмаӧсь Соль-Вычегодскӧй архитектор, изйысь вӧчасьысь Черепанов проект серти. Мичмӧдӧмаӧсь стрӧйбасӧ важ роч пасъясӧн. Глотовса Слӧбӧда сэки пырӧма Вологодскӧй губерния, Яренскса уездӧ. Церковь эту строили 20 лет. Вичко стрӧитӧмаӧсь 20 во, йӧзлӧн сьӧм вылӧ. 2000 морт зільӧмаӧсь ыджыд семьяясӧн. А таӧдз вӧлӧма пу вичко. Сэні менам пӧль уджалӧма, сы дырйи тшӧтш сьӧм чукӧртӧмаӧсь. Ыджыд удж тайӧ, ыджыд подвиг, став сиктӧн вӧчӧм. Слӧбӧдаын тайӧ кирпичысь медводдза стрӧйба. Кирпичыс некыдз вӧлӧм оз артмы. Сэки шуӧмаӧсь содтыны йӧв. Тайӧ рецептыс лӧсялӧма. Тадзи и кыпӧдӧмаӧсь Удораын медся ыджыд вичко. Каменная церковь простояла до 39-го года. Изйысь вичко тупкӧмаӧсь 1936-ӧд воын. Сэні склад вӧлӧма, шыдӧс видзӧмаӧсь, пызь мешӧкъяс, сёян-юан. Культура керка вӧлӧма. Но 80-ӧд воӧ сэні вӧлі пӧжар, и сэсся и вӧвъяс ветлісны, восьса гӧгӧр вӧлӧма. Но 2000-ӧд воясӧ ставсӧ весалісны, пелькӧдісны. Рӧштво вичколӧн аскиа лун йылысь мӧвпалӧны унаӧн, но оз на тырмы вын да сьӧм, мед выльмӧдны сійӧс. Кевмысян керка улӧ дзоньтавлісны ӧти керка, но и сыкӧд лоины сьӧкыдлунъяс. Алтарь сделали, но не повесили пока икону. Алтарь вӧчим, но Ен ӧбраз эг на ӧшӧдӧй. Керкасӧ сетісны кӧзяинлӧн гӧтырыслы, вӧлӧм оз мынты алиментъяс. Матӧ 200 сюрс шайт уджйӧзалӧма. Керкасӧ донъялӧма 150 сюрс шайт дон. Ньӧбны ог вермӧй и ӧні ог тӧдӧй, мый вӧчны. Удораса олысьяс век жӧ кӧсйӧны дзоньтавны храм. Та могысь колӧ чукӧртны сьӧм да заводитны уджъяс. Отсавны вермас быдӧн. И он всем своим видом, какой он на сегодня имеет, Сійӧ горзӧ нин, кор дзоньталасны, видзӧдӧ синъясын моз аслас куш ӧшиньясӧн. Виччысьӧ, кор нин йӧз кутасны воны храмӧ, кевмысьны, Енлы служитны. Медводз стрӧйбаын колӧ пуктыны ӧшинь ӧдзӧс, а сэсся заводитны дзоньтасьны. Уджыс тырмымӧн, но йӧз эскӧны, ставыс артмас. Анастасия Тюрина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Удора район. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын, Усинскын неуна усяс лым. Воркутаын 11 градус кӧдзыд. Интаын 8 градус кӧдзыд. Усинскын 6 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын неуна лымъялас. Печораын 7 градус кӧдзыд. Вуктылын 9 градус кӧдзыд. Чилимдінын 6 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын усьыштас лым. Ухтаын да Косланын 7 градус кӧдзыд. Мылдінын 8 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын усьыштас лым. Кулӧмдінын да Абъячойын 8 градус кӧдзыд. Сыктывкарын 7 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.